kuYesu wami ngoba wandihlamba wandixolela konke ukonakala kwami. Amen bazalwane. Sekuthethiwe ke ixesha lami kakhulu 20 ne 40 minutes. Ixesha ngoku yi5 to uyabekhoshi u5 to 5. Angeke ndigqibe i40 minutes. Mina ndizocela bonus. Amen. Amen bazalwane. Ndiyamthanda uThixo, ndiyambonga uYesu osihlanganisileyo kwinkonzo. Ithi iBhayibheli ithi program yi-Women's Convention. Amen. Enkonzweni yabantu besifazana. Amen. Anduzuthi ke na inkonzo yomama, yinkonzo yabantu besifazana. Amen. Ngoba asiyo mama kuphela, ngeyabantu ababhinqileyo, ngeyomama nosisi. Amen. Ngoba xa i-English ithi umuntu women ngumuntu wonke. I-women ngumuntu ayogirl, because i-girl starts from umntwana omncinci iphele phaya kwi-teenage, then kasidlula phaya siyaqala bengumuntu omdala. Amen. So inkonzo yethu ke thina singabantu ababhinqileyo. Amen bazalwane. iBhayibheli ithi kwincwadi yeGenesis, uThixo wenza umuntu wokuqala yaba nguAdam. Amen. Wadala uThixo wokuqala umuntu onguAdam. Ithi iBhayibheli emveni koba emenzile uAdam, uye wamhlisela ubuthongo, wakhupha ubhambo, wenza umuntu wesifazane. Amen bazalwane. Kutsho ukuthi ke ngobazalwana thina senziwe ngethambo. Amen bazalwane. Umuntu wesifazana wenziwe ngethambo elika-Adam, ukhutshwe ubhambo lwakhe kwenziwa umuntu. Yilento umuntu ongumama omelele kangaka. Amen bazalwane. Yilento umuntu obhinqileyo eqine kangaka. Amen bazalwane. Ngapha kwaZulu kuthiwa umuntu oqinileyo ngumuntu kuthiwa uyaqina, uyandweba okanye lonto iyo. Amen bazalwane. So yilento thina siqine kangaka, yingoba senziwe ngethambo. Ithi iBhayibheli umuntu ongutata wenziwe ngothuli, wamenza uThixo ngothuli, but makefika kuthi wasenza ngethambo. Amen bazalwane. So mna ayisinto bangabathina sibalulekile nathi phambi koThixo. Amen bazalwane. Because senziwe somelela, asiphepheteki nanini, sibold. Amen bazalwane. But kuyenzeka ububold bethu singakusebenzisi kakuhle all the time. Amen bazalwane. But thina sinikezwe into bangaba somelele, sabe nobulumko, umuntu ongumama kuthiwa umuntu wise. Amen. Sawufuna nje bazalwane kafutshane izwi likaThixo liyohlala phansi. Amen. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu chapter 18 from verse 1. Amen. Ndizoma apha ngaphambili kukhona abantu endisuka nabo eManfre esikhonza sonke kanye embusweni okanye endlini kaThixo. Amen bazalwane. Ayiyo ndawo eqale kudala, akudala ngayiqalile ibranch eseManfre, but iyandivuyisa into bangaba ndizokhonza nabazalwana endisuka nabo emva abandaziyo kakuhle. Amen bazalwane. Kodwa notata umonakali phayana nguye umuntu osikhonzisayo. Ndiyambonga uThixo bazalwana ngoba nguyena
okwaziyo ukukhonza kwami. Nguyena ngibona abantu abandibonayo ukuthi ndiyakhonza kanjani. Amen bazalwane. Andizanga kuzoyifeyika eKapa. Amen bazalwane. Andizanga kuzokwenza ukuthi ndiyakhonza ngabe ndibe ndingakhonzi. Amen bazalwane. Nguyena waziyo nokuthi ndiyayikhupha na imali ecaweni. Amen bazalwane. Ndiyayibhatala na imali endlini kaThixo. Ndithe kuye ngenye imini ndibona i-status sirawunda ku-extendiwe. Savuka isazela enhliziyweni yami sokuthi hayi boba extendile. Ndamfonela ndafaka imali. Amen bazalwane. Because ngithe andifuni kuyokhonzela endlini extendiweyo ndingenayo mna imali endiyibhatele. Amen bazalwane. Ndiyokhonzela endlini ebhatele ngobani. Amen bazalwane. Ndiyambonga uThixo osandivusela isazela. Haleluya bazalwane. Ile nto ndithi ndivuyela ukuzokhonza nabantu abandaziyo. Inoba kuthi basekhaya sihlala sonke bayandazi. Ndivuyela ukuthi ndime phambi kwabo bazi ukuthi usisi bayandazi ukuthi ngiphila kanjani. Unomzalwana unomntanami, I recall it mntanami, umama umthakathi. Bese sakhonza sonke. Ndivuyela ukuthi uyandazi. Amen bazalwane. Eyake bazadeba nditsho into wabo andizanga ngizofeyika ukusindiswa eKapa. Amen. Ngicela sifundele mama from verse 1. Hallelujah. Ithi iBhayibheli apha bazalwana nabafundi bakaYesu aba. Hallelujah. Baya kuye bayabuza into bangaba ngomphi oyona mkhulu. Amen. Bafuna ukwazi yena ongamele bonke ebafundini bakaYesu ngomphi omkhulu. Amen bazalwana. Siphila bazalwana kwixesha wonke umuntu ofuna ukongamela. Amen bazalwane. Siphila kwixesha lonke umuntu ofuna ukuthi ndibhethele mina. Amen. Cela uqhubeke mama. Verse 2. UYesu wabizela umntwana kuye wamisa phambi kwabo wathi, ndithi kuni inene ukuba nithanda nijike nibe njengabantwana. Anisoze nifikelele kumgangatho wabalawulwa nguThixo. Amen. iBhayibheli ithi ke ngoku uba ubenzele umzekelo ngomntwana. Amen bazalwane. Uthi uba ngaba anithanda nifane njengomntwana anisoze nifikelele ebantwini njengabantu abalawulwa nguThixo. Amen bazalwane. Utsho ukuthi asesisindisiwe bomama bam bosisi bam kufanele into bangaba sifane nabantwana. Amen bazalwane. Usufuna uThixo sinjengabantwana. Amen. Because umntwana noba ungamenza ntoni uzawuhlala engumntwana. Unoxolo umntwana. Amen bazalwane. Umntwana uyakhawuleza ukubona into bangaba ndenza rongo ngoku abe sebeyaguquka. Amen. Cela uqhubeke mama. Oyena mkhulu kwabalawulwa nguThixo ngulowo uzithobayo abe njengalo mntwana. Amen. Oyena mkhulu ngulowo uzithobayo abe njengomntwana. Amen. Bazalwana thina uyawathi xa ethetha apha umzala thina singabantu abangafuni kuthatha sizazi ukuthi ndimndonile. Amen bazalwana. Ithi ke ngoku umntwana kaba ufuna uba mkhulu yehla. Masehleni bazalwana sibe ngabantwana. If singaba ngabantwana
because umntwana akenzi ngohlobo enza ngalo umuntu omdala. Amen bazalwane. Umntwana unomahluko. Siyasifanele nabantwana. Usifuna uYesu singabantwana. Amen. Othe egameni lam wamkela nokuba umnye onje wamkela mna. Amen. Uthi ukuthi bazalwana uThixo unendlela asilindele ngayo phambi kobuso bakhe. Amen bazalwane. Kukhona uhlobo uThixo asifuna sikulo asisiya kuye. Usifuna abantwana uThixo akafuni kubona abantu abadala. Amen. Akafuni kubona uThixo abantu abangafaniyo nomntwana kodwa ufuna ukubona abantu abanokuhluko. Amen bazalwane. Kama uqeqesha umntwana uyamcela ukuthi yenza ngohlobo kube lula emntwaneni ukwenza lonke njengoba umzali. Kama uthi singabantwana kuThixo kuzoba lula uThixo asayela izinto zakhe zijike nathi senze kakuhle. Amen bazalwane. Alasifele bazalwane uThixo asenze abantwana. Amen bazalwane. Noma abantwana bangaxabana ebeyidlaleni kodwa 1-2 sebeyathethisana abantwana. Amen bazalwane. Abakwazi abantwana ukuthi badlale kunye balwe emveni kobo omnye aphika abhekene bona sebephinde bedlala bobabili. Amen bazalwane. Akasikhumbule bazalwane uThixo sehle kuye sibe ngabantwana. Amen bazalwane. Asenze uThixo lento ayifunayo. Haleluya bazalwane. Ukuze umsebenzi kaThixo ube lula. Amen. Ndithe umama ngumuntu oqinileyo. Ngumuntu okhulu kakhulu. Kodwa bazalwane asesimilisa okwabantwana sizokwazi ukuhamba kule ndlela. Amen bazalwane. Sizokwazi ngoba ngaba simcele kakuhle uThixo wethu asibonise asenzele izinto eziright ebomini lethu. Amen. Sengathi bazalwane ekumkhonzeni kwethu uThixo size sifimeze simcele uThixo simbongoze uYesu wethu sibe sisibonelo endlini kaThixo sibe sisibonelo ezindlini zethu. Amen bazalwane. Sithi sihleli sihamba emisebenzini abe khona uYesu siphile ngobuntwana. Amen bazalwane. Wonke umuntu asibonayo abone abantwana. Amen. Ngoba sihamba noThixo omkhulu kakhulu. Haleluya. Oh,
and ngexesha seliphelile ngoba sizifuna zonke ezi service umosha ixesha ngenxa yabankosi yam sifumene izwi limandi kangaka siyazi bazalwane sineendawo also on PPP asinikeli nje kuba sithanda imali kodwa nje sifuna iindwendwe zethu zihle ube kuhle ungakhondi shotayo ongawuzala uphethe unikele uyasinikele nje inkonzo ngiyibuyisele kutata siyazi basilindele inkonzo sizawuthandaza ngemveni konikele siyivale kuhle bazalwane sifundile ukuthi masizithobe usisibhile usixelele soka nje ngoba sithi thina si-right ngoba si-wrong kodwa sifuna ukuthobeka so namhlanje intobeko yesu uyayifuna ufuna sibe ngabazalwane abathobekileyo so that we can be able to represent God outside. Kuna Yesu wayithobekile utho wahamba efana nemvu phambi kwabachebi engakhani nokukhala uba wayefuneke eyogqibela imishini sikwimishini ngenye imini sifuna uyobona izulu ngenye imini sifuna uyibona inkosi amanxeba wayo asizukwazi ukuyibona sisagcwele uba sithi hayi mna ndintombi kangaziwa ucendane phantsi funeka kuvele ubuthixo ukuthi so bazalwane masinikeleni abo baphetheyo sizokwazi uJesu nithumile Jobalata Jesu nithumile Jobalata Jesu nithumile Jobalata ekaswela Jobalata ekaswela Jesu nithumile Jesu nithumile Oh